bersama Pak Iswanto yang sekarang sedang menjalani pengobatan TBC RO, TBC MDR. Ya. Sekarang udah jalan berapa bulan, Pak? Kalau ini ya 1 bulan lebih. Terima kasih. Ya 1 bulan setengah lah, 1 bulan setengah. Kemarin itu udah kontrol di Ngawi. Dari rumah sakit ya? Iya, dari rumah sakit hari Selasa yang kemarin seminggu ini. Berarti ini sudah masuk ke bulan kedua ini? Bulan kedua. Bulan kedua sekarang masih batuk, Pak? Saya selama diobati dari rumah sakit, saya itu setelah diobati itu 1 minggu saya nggak batuk, tapi berdahak masih berdak terus. Oke. Itu lengket, daknya lengket itu. Lengket terus ya, Pak ya? Iya. Terus bisa diceritakan, Pak, dulu kok bisa kronologinya kena TBC MDR? Iya. Itu kerjaannya apa? Terus kira-kira dari mana kok bisa tertular, karena ini kan penyakit menular, Pak? Iya. Ya, karena saya kena penyakit TBC RO. Awalnya kita tuh juga nggak tahu. Ya, kita nggak tahu. Kalau saya itu udah berobat di klinik, setelah diobati enak. Tapi kalau habis obatnya batuk lagi. Kambuh lagi. Terus saya solusi saya ke puskesmas Mantingan. Oke. Saya diambil dahaknya, di lab darahnya. Ternyata setelah keluar saya dinyatakan TBC RO. Langsung, Mbak. Dulunya pernah kena TBC SO? Enggak. Obatnya merah-merah nggak pernah ya? Enggak pernah. Saya berobat di klinik itu katanya tipes. Kalau tipes tuh saya rasa ya juga ini karena panas dingin terus. Panas dingin. Maka dari itu setelah kita diobati di puskesmas sampai Ngawi, badan saya merasa enak. Enaknya itu nggak batuk, tapi saya masih dak terus. Kalau pagi, tapi kalau malam juga enggak lah. Itu dulu waktu batuk terus menerus sampai belum ketemu TBC itu berapa bulan, Pak, batuknya? Kalau saya itu kena TBC itu batuknya itu ya kurang lebih 8 bulan. Wah, berarti terus menerus? Iya, 8 bulan saya berobat sembuh. Itu berobatnya di puskesmas terus? Terus enggak, saya di klinik, Mas. Klinik mana ya? Di klinik Banaran juga ngundang ya dokter itu. Tapi dokter ini, Mas, praktek kalau sore itu. Itu katanya tipes. Setelah enggak sembuh, terus anak saya nyuruh saya ke puskesmas untuk di lab dan diambil darahnya itu. Ternyata saya dinyatakan TBC RO. 8 bulan berarti, Pak ya? Iya, tapi ya saya berobat ini, Mas. Saya berobat itu enak. Ya, batuk juga ini, tapi setelah habis obatnya ya seperti itu lagi. Sampai terus 8 bulan itu, terus akhirnya diarahkan ke Mantingan puskesmas. Setelah itu waktu dites TBC dahaknya keluar, langsung dinyatakan DMBR. Setelah minum obat TB-nya 1 minggu langsung sembuh. Langsung enggak batuk, Mas. Badan enggak panas. Setelah minum obat itu badan saya enggak panas, enggak batuk. Tapi ya itu dahak masih, terus lengket putih bisa keluar, tapi bisa keluar, tapi nggak begitu enggak. Tapi ya kelihatan ada dahak, saya batuin sedikit udah keluar, tapi lengket. Kalau seperti di kamar mandi tuh kalau nggak diguyur jur tuh nggak mau lari. Itu jadi hitungan 1 minggu sudah langsung sembuh karena obatnya pakai Bepalm, Pak. Obat yang terbaru yang paling bagus itu. Mas. Bepalm itu singkatan bedaquiline, pretomanid, terus linezolid, satu lagi moxifloxacin. Itu obatnya itu yang paling terbaru, yang paling terbagus sekarang ini.
Di dunia, bukan di Indonesia. Ya, di alhamdulillah, saya berterima kasih itu, Mas. Setelah penyakit saya ditemukan, dinyatakan TBC-RO, saya juga berhati-hati. Saya tuh tidak pernah keluar. Selain itu, Mas, kemarin seperti itu, cari rumput. Ya, buat kambing. Buat kambing itu hanya istilahnya itu kita cari udara. Oke, biar nggak sepaneng Pak. Ya, supaya nggak sepaneng. Bagus Pak, bagus. Jadi itu biar ada aktivitas juga Pak ya. Ya. Tapi kadang saya lemas ngatain deh. Lemas. Oh, ya lemas. seminggu ini Mas, seminggu ini saya lemas. Dikasih makan yang banyak Pak. Oh iya, tapi saya nggak banyak Mas karena ada TB Gula. Diabetes. Tapi udah diabetes. disuntik terus. Udah, suntik terus saya rutin. Sehari 4 kali saya rutin. Iya. Pokok semua obat yang diberikan pada saya itu tidak ada yang dibuang. Sip. Mantap, Itu patuh, Pak. iya, itu saya kalau pagi suntik jam 7, sehabis suntik makan, terus tunggu setengah jam lebih, terus langsung minum obat. Itu minum obat yang tadinya diarahkan seperempat jam itu minum lagi, ini kita percepat lagi, mungkin nggak ada 10 menit sudah kita minum lagi. Iya. Itu. Tapi jantungnya berdebar-debar nggak? Enggak. Aman ya Pak? Iya. Terus ada gangguan psikologis? Enggak ada. Kalau gangguan apa itu enggak ada. Ya cuman itu kemarin kondisi tidak enak, perut sakit karena mah atau apa itu, atau lambung itu saya lemes mual. Ini sudah enak kembali. Ya minggu-minggu ini sudah enak kembali. Darah saya drop sampai 90. Terus ya saya suruh anak saya yang di itu Ning. Itu terus saya dicarikan obat. Itu Beneditin sama itu apanya satunya itu sama obat mah itu. Semalam nggak bisa tidur Mas, kemarin tuh sakit karena tahu-tahu udah hampir jam 1, terus nggak bisa tidur. Saya minum obat mah itu akhirnya reda, bisa tidur udah pagi. Saya udah pagi tidur, terus sampai sekarang udah nggak sakit. Tapi saya minum Ranitidin sama mah, terus satunya apa itu? Ranitidin Ya. Tidur 6 jam bisa Pak? Tidur 6 jam, saya itu enggak pernah Mas tidur sampai ini. Saya lama-lama itu 2 jam itu udah bangun. Itu memang kebiasaan seperti itu tuh? Iya. Oh, bukan karena TB, bukan karena obat TB? Enggak, saya sampai tidur terus tuh saya susah. Oh, kok bisa? Tahu. Apalagi sebelum diobati, saya tuh kalau jam 1 itu bangun, itu sampai pagi nggak bisa tidur. Sebelum diobati TBC ini. Jadi memang kebiasaan tidur 2 jam gitu ya? Iya, sering ya? Ya sering. Oh, gitu. Sering 2 jam. Kalau malam tuh ya saya setengah 10 tidur. Itu kadang-kadang bangun jam 1, jam 2. Itu kadang-kadang udah susah tidur. Udah susah. Terus Pak, untuk enabler udah ada pencairannya 2 kali ini ya? Ya 2 kali ini, yang kemarin itu anak saya belum ada. Oh, belum keluar. Dilihat belum ada. Sekali. Masuk ke rekeningnya Bapak atau? Anak saya. Oh, namanya Ningsih. Namanya Ari Sofyan. Ari Sofyan ya. Ya, di Kalimantan. Terus setelah keluar dikirimnya ke Mbak Ning, terus ke sini. Oh, kenapa enggak ke Mbak Ning langsung? Lah kan kakaknya nggak ada. Katanya suruh ke anaknya. Oh, Mbak Ning sudah pindah kakak. Iya, Mbak Ning sudah pindah kakak. Iya. Itu sudah pindah kakak. Terus sekarang aktivitasnya? Saya aktivitasnya sekarang itu saya nggak ada. Nggak ada. Selain keluar cari
udara segar tuh nggak ada. Jalan-jalan ya malah sini. Iya, itu udah nggak ada. Saya ikuti arahan dari kesehatan. Ya, Saya agak enak. Saya untuk aktivitas setengah jam 2 kali itu saya udah badan saya sakit semua, terus saya dimarahin, terus sampai sekarang saya enggak. Sawah katanya daripada duduk di rumah enak, katanya pengen ke sawah. Iya. Terus sakit. Nyangkul itu dikit-dikit itu, tapi enggak kita paksa sebetulnya, tapi badan udah enggak enak. Sakit Terus sampai semua. sekarang sudah enggak ke sawah saya. Itu. Kalau saya sehat tuh memang saya enggak berhenti, Mas. Ya apa itu cari apa itu rumput atau apa. Kalau siang tuh saya cari rumput. Iya. Sampai yang sewu badhe tangkle Pak, ngono Mas Warno. Warna sinten? Warno saking Rinarjo. Sampai warna Warna saking Ringenarjo. Daleme tambah. Lah sing dituju nggih sinten? Warno Broto. Warno. Oh, Mas Broto niku ngilen. gang niku lho. Gang lare cah cilik niku lho, Mas. Nggih. Oh, Nggih. Nggih matur nuwun, Pak. Nggih. Sing itu nomor kali. Nuwun, Pak. Nggih. Monggo. Nggih. Gula temilang niku. Lek temilang. Kubuah kan masih ben istirahat sih. Enggak apa-apa, Mas. Ya, jadi nggak masalah nih Pak, saya lihat kondisinya sudah baik-baik saja. Iya. Cuman makannya diperbanyak aja. Iya. Obatnya rutin seperti Iya. itu aja, itu pasti sembuh kok Pak. Iya. Tingkat keberhasilannya EBC-RO di Karsidenan sini itu bisa 91%, tinggi. Oh iya. Tinggi. Jadi orang-orang yang gagal pengobatan tuh mungkin biasanya Males minum. Malas. Ya, males minum. terus obatnya bolong-bolong. Iya. Seperti itu. Tapi Kalau saya semuanya Ya, pasti mengingatkan, Mas. siap. Minum obat belum? Itu. Hmm. Ya udah, minum. Itu jadi kita nggak kita sia-siakan. Memang kita utamakan karena kita diobati, kita pengen sembuh. Itu jadi kita nggak Mas, nggak nyanyiakan obat. Siap. Itu. Oke, mungkin gitu. Terima kasih waktunya Pak Is. Ya. Tetap jaga kesehatan, Oh makanya iya. banyak rutin Iya, minum obat gitu amin. ya Pak. Terima Amin. kasih waktunya.